you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku w temacie słoików do produktów pochodzenia pszczelego. Specjalnie dla Was chcielibyśmy prezentować dostępne opakowania dla naszych produktów, abyście mogli z pełną świadomością podjąć decyzję podczas wyboru i zakupu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się słoikami w pojemności od 121 ml do 300 ml. Oczywiście nie uda nam się zaprezentować Wam wszystkich dostępnych słoików na rynku, ale pokażę Wam to, co dostaliśmy do prezentacji na adres naszego studia. Teraz zapraszam Was na krótkie intro i kolejno zaczniemy prezentację oraz omówimy w kilku podpunktach. No to hop! Ja nazywam się Marcin Sajnuk, jeszcze raz Was serdecznie witam. Jestem technikiem pszczelarzem i prowadzę własną gospodarkę pasieczną na terenie Dolnego Śląska. Zakładamy i prowadzimy pasieki przydomowe oraz miejskie, jak i na terenach czysto przemysłowych. Propagujemy pszczelarstwo poprzez zakładanie, szkolenie i prezentację oraz certyfikujemy uczestników szkoleń odpowiednim statusem. Z tego miejsca serdecznie zapraszam Was do współpracy. Poniżej znajdziecie kontakt bezpośrednio do mnie. Jak wcześniej wspomniałem, w dzisiejszym filmie zajmiemy się omówieniem opakowań przeznaczonych do dystrybucji i przechowywania miodu oraz produktów pochodzenia pszczelego, a dokładnie mowa będzie o słoikach. Co mogę Wam obiecać i o jaką wiedzę wzbogacę dzisiaj Wasze głowy? A dokładnie zaprezentuję Wam 4 wybrane warianty słoików w przedziale pojemności od 121 ml do 300 ml. Dlaczego taki podział, zapytacie? Ponieważ jak zauważycie w katalogu dostępnym na stronie sklep.pasieka24.pl, link do sklepu oczywiście znajdziecie w opisie filmu poniżej, znajduje się bardzo dużo wariantów słoików dostępnych na naszym rynku. Opakowania szklane, czyli forma szklanego opakowania, cieszy się dużym uznaniem i są bardzo popularne. Prezentowane dzisiaj pojemniki są przeznaczone, a nawet powiedziałbym dedykowane do przechowywania i dystrybucji miodu bądź produktów pochodzenia pszczelego. Zostań z nami do końca filmu, a zapoznasz się z różnymi ciekawymi tematami dotyczącymi słoików. Pamiętajcie, że opisywane produkty będą posiadały bezpośrednio linki, odnośniki zakupowe do sklep.pasieka24.pl w opisie filmu, oczywiście tutaj poniżej. Myślę, że taka forma prezentacji ułatwi Wam odnalezienie danego produktu i podjęcie słusznej decyzji zakupowej. Zobaczcie tutaj obok, pokażę Wam krótkie nagranie z prezentacji bardzo ładnie skomponowanego katalogu, bardzo czytelnego, który, jak Wam wcześniej wspomniałem, możecie pobrać ze strony sklep.pasieka24.pl w formie PDF i przeglądać na komputerze lub na przykład smartfonie. Katalog jest bardzo ładnie ułożony, wszystko jest przejrzyste, czytelne. Znajdziecie w nim takie informacje jak podział na grupy pojemnościowe słoików oraz na przykład serię. Znajdziecie także dokładny opis każdego słoika, na przykład zgodnie z wymiarowaniem, pojemnością oraz jaki typ na przykład nakrętki będzie pasował do danego wariantu. Podsumowując, zapraszam Was do oglądnięcia katalogu i zapoznania się z pełną ofertą sklep.pasieka24.pl. Oczywiście powinienem i wypada z tego miejsca dziękuję portalowi sklep.pasieka24.pl za udostępnienie produktów do prezentacji. Z założenia chcielibyśmy dostarczyć Wam, moi drodzy widzowie, jak największą ilość informacji wraz z rzeczową prezentacją produktów w takiej formie wideo. Moim zdaniem takie przedstawienie pozwoli Wam podjąć decyzję o wyborze i kolejno w zakupie danego produktu.
Ok, przejdźmy teraz do prezentacji samych słoików. Do naszego studia w przedziale pojemności od 121 ml do 300 ml dotarły 4 warianty. Jak zauważycie, w katalogu sklepu można znaleźć bardzo dużą ilość słoików przeznaczonych do specjalnych celów. Możemy znaleźć słoiki o niecodziennym kształcie, na przykład w formie misia lub serca. Znajdziemy także słoiki geometryczne, na przykład walce, kwadraty lub sześciokąty. Swoją kategorię mają także słoiki nawiązujące kształtem do baryłek lub dzbanów i tym podobnych. Słoiki mogą posiadać nakrętki w zestawie, oferowane w tzw. pakiecie lub jako dodatek do wyboru różne warianty kolorystyczne, a nawet z odpowiednim motywem pszczelim. Powiem Wam szczerze, że jest ich aż tyle, że czasem ciężko zdecydować się, który wariant wybrać. Temat samych nakrętek oraz ich rodzaje, jak i doborze do danego słoika zaprezentujemy w oddzielnym odcinku. Wróćmy jednak do tematu, czyli do słoików, i tutaj przy okazji chciałem zauważyć, że poszczególne kształty mają swoje odpowiedniki w różnych pojemnościach. Zauważycie to w przypadku, kiedy dokładnie zapoznacie się z katalogiem produktów lub jeśli obejrzycie nasze filmy w poszczególnych wariantach pojemnościowych. Należy także wspomnieć, że strona sklep.pasika24.pl sugeruje lub może bardziej bym to określił, że podpowiada dobór na przykład nakrętek, jeśli nie ma ich w zestawie, lub na przykład etykiet, które także są dostępne w bardzo dużej ilości wariantów. Sam temat etykiet także wymaga szczegółowego omówienia, więc nagramy na ten temat specjalny odcinek. Słoik numer 1 to słoik w kształcie misia, którego już znacie z filmu o słoikach w pojemności od 30 do 120 ml. Jest on prezentowany na naszym kanale pod tytułem Słoiki na miód, jak wybrać. Wpisując tą frazę w wyszukiwarce traficie na ten film bezpośrednio. Na dole w opisie filmu umieściłem link, aby szybciej można było go odnaleźć wśród innych filmów. Słoik dostępny jest w paczkach pakowanych po 10 sztuk, kilka informacji technicznych. Pojemność 280 ml, nazwa Orsetto Niedźwiadek. Jest w komplecie z nakrętkami wzór A17. I tutaj taka ciekawostka, którą chciałem Wam pokazać, a mianowicie, jak widzicie, misio posiada żółty kapelusz wykonany z plastiku, ale to nie jest nakrętka pod spodem, pod kapeluszem właśnie skrywa się nakrętka o średnicy 58 mm i na to nakładany jest estetyczny kapelusz. Waga zawartości miodu w przybliżeniu to około 395 g, wysokość słoika 120 mm i średnica 70 mm. Proponowane etykiety w rozmiarze 220 mm na 75 mm. Słoik wykonany z bardzo dobrej jakości szkła. Na kilku egzemplarzach nie zauważyłem żadnej skazy na powierzchni szkła, co gwarantuje nam bardzo wysoką jakość. Ja osobiście bardzo lubię ten słoik ze względu na skojarzenie. Miód zawsze kojarzył mi się z Kubusią Puchatkiem. Taki sentyment. Drugi słoik, który także znacie z wcześniejszych filmów, to znaczy występował w mniejszej pojemności, jest to słoik w kształcie serca. Słoik bardzo dobrze eksponuje formę serca tutaj na froncie, na masywnej szklanej stopie. Dostępny jest w paczkach pakowanych po 15 sztuk. Deklarowana zawartość to około 212 ml. Nazwa produktu serce. Wariant dostępny jest z nakrętkami w rozmiarze 53 mm. Oczywiście w zestawie. Wagę miodu, którą możemy pomieścić, to około 280 g. Wymiary to 115 mm wysokości i 80 mm średnicy. Dystrybutor sklep.pasika24.pl proponuje etykiety w rozmiarze 45 mm na 25 mm oraz banderole. Taki typ słoika idealnie nadaje się na prezent dla najbliższej nam osoby lub jako podarunek na pamiątkę. Trzecim w kolejności słoikiem jest słoik o kształcie pękatej baryłki o nazwie Majo. Taka nazwa katalogowa Majo.
Oczywiście słoik dostępny jest w komplecie wraz z nakrętkami w rozmiarze 58 mm, wzór A16, deklarowana pojemność to około 245 ml, a dostaniemy go w paczkach, które zawierają po 12 sztuk. Zawartość wagowa słoika na poziomie około 340 g. Słoik ma swój charakter, mi się bardzo podoba. To jest taka, powiedziałbym, bardzo wymowna, ale minimalistyczna forma prezentacji miodu. Bardzo ładna. I ostatnim dzisiaj prezentowanym słoikiem w przedziale pojemności od 121 do 300 ml jest słoik, który ja wcześniej w przypadku pojemności mniejszych nazwałem po prostu kwadrat. Możemy zakupić go w pakietach, które zawierają po 15 sztuk wraz z nakrętkami w rozmiarze średnica 53 mm. Deklarowana pojemność to 150 ml i pojemność wagowa około 210 g. Wymiary zewnętrzne to 93 mm wysokości i 55 mm szerokości. Sklep proponuje nam dobór etykiet w rozmiarze 154 mm na 28. Czy Wy macie skojarzenie, że jest to słoik w kształcie kałamarza, w którym trzymało się kiedyś atrament na biurku i maczało pióro do pisania? Ja takie mam i trzymam się go od samego początku, gdzie słoik miał swojego odpowiednika w pojemności 120 ml. Myślę, że na tym zakończymy dzisiejszą prezentację, ponieważ tylko 4 słoiczki posiadamy fizycznie w naszym studiu w tym przedziale pojemnościowym do prezentacji. W podsumowaniu oczywiście ważne informacje dodatkowe. Przypominam, że w opisie filmu, jak i na stronie sklep.pasieka24.pl znajdziecie katalog produktów sklepu, a w nim bardzo dużą ilość innych wariantów słoików, choćby w dzisiejszym omawianym kategorii pojemnościowej, czyli od 121 ml do 300 ml. Oraz oczywiście inne produkty i akcesoria pszczelarskie. Jest tam tego mnóstwo. Czyli co potrzebujemy, zaglądamy do katalogu, na pewno coś dla siebie znajdziemy. Dziękuję bardzo, że jesteście dzisiaj z nami i wytrwaliście z nami do końca filmu. Jak zawsze na koniec kilka takich ważnych ogłoszeń. Zapraszam Was do subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Wystarczy kliknąć tutaj w klawisz subskrybuj poniżej okna filmu i kolejno w dzwoneczek. W ten sposób na pewno nie przegapisz następnego, kolejnego odcinka na naszym kanale Dolnośląskie Miody. Zachęcam także do komentowania, dodawania swoich opinii oraz spostrzeżeń na temat prezentacji i innych. Także poniżej, zaraz tutaj pod oknem filmu. Zauważyłem, że tworzą się bardzo silne relacje między młodymi a starszymi pszczelarzami, gdzie starsi pszczelarze bardzo fajnie podpowiadają różne tematy związane z prowadzeniem i hodowlą pszczół. Bardzo mi się to podoba. Myślę, że taka forma przypisana do danego filmu, gdzie jest omawiany jakiś szczegółowy problem, jest dużo łatwiejsza do odnalezienia. Oczywiście, jeśli film Ci się spodobał i chciałbyś dać nam łapkę w górę, kliknij poniżej ikonę kciuka. Jest to dla nas ważne, ponieważ widzimy, jakie filmy podobają Wam się bardziej, a jakie nie. Te troszeczkę na przykład mniej. Pamiętajcie także o bardzo ważnej informacji. Nasze filmy publikowane są z transkrypcją dla osób słabo słyszących, jak i z tłumaczeniem na wiele języków, także w formie transkrypcji. Myślę, że uda Wam się coś wybrać i zdecydować na zakup odpowiedniego produktu. Taka moja podpowiedź: jeśli dokonacie prenumeraty, na przykład gazety Pasieka, automatycznie dostaniecie dużo bardziej korzystne ceny podczas zakupów online. Przygotowane one są specjalnie dla prenumeratorów i tylko nie mówcie tego nikomu. Oczywiście większość osób o tym wie i metodą poczty pantoflowej taka informacja się rozchodzi. Przy zakupach konkretnych rzeczy do własnej pasieki jesteśmy w stanie troszeczkę zaoszczędzić i na przykład sobie dokupić kolejną część taką akcesorium bądź sprzęt potrzebny nam do prowadzenia pasieki. Pozdrawiam całą brać pszczelarską i życzę Wam dużo zapału i siły do pracy z pszczołami w sezonie 2020-2021 oraz zapraszam do śledzenia naszego kanału Dolnośląskie Miody. Do kolejnego odcinka. Cześć!
Don't judge me. I just wish you knew. That's just like you.